fuaiupu 14. O le faauuga po o le anointing. Sakaria e 4, fuaiupu e 6, seia oo i le fuaiupu e 14. Ua maua, ia, faitau faatasi i ai, faamolemole, ia, ua tali mai o ia, ua fai mai ia te au, o lo o faapea mai, o le afioga lenei a Ieova ia Serubabelu, o lo o faapea mai, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga ua fetalai mai ai Ieova o au. O ai ia oe le mauga tele, e faalaugatasia oe i luma o Serubabelu, na te aumaia le maa tulimanu au i toaluga, o lou agaga, le alofa tunoa e, ia ia te ia le alofa tunoa. Ua oo mai foi ia te au le Afioga a Ieova, o lo o faapea mai, O lima o Serubabelu na faavaeina ai le fale nei, o ona lima foi e faauma ai. E te iloa ai foi ua auina mai aʻu ia te outou o Ieova o au, auā po o ai ea ua inoino i aso mea iti, latou te fiafia ina ua latou vaai fua faatautau i le lima o Serubabelu, o i latou nei e fitu, o fofoga o Ieova i latou, o fetaufetuliai i le lalolagi uma. Ua ou fai atu foi ia te ia, O a ea o live e lua i le itu taumatau ma lona itu tauagavale? Ona ou fai atu, o lo o faapea atu, O a ea na olive e lua, o lo o liligi mai ia te i laua lava le auaulo i le ala aulo e lua? Ona fai mai lea o ia ia te au, O lo o faapea mai, E te lē iloa ea o a ia mea? Ona ou fai atu lea, Le Alii e, ou te le iloa. Ona fai mai lea o ia, O tagata faauuina i laua nei, o lo o tutū i luma o le Alii o le lalolagi uma. Ia le Alii Fuaiupu 14 fia faamamafaina, ona fai mai lea o ia, O tagata faauuina i laua nei, o lo o tutū i luma o le Alii o le lalolagi uma. Fuaiupu 13 nae fai mai, ona fai mai lea o ia, o lo o faapea mai, E te le iloa ea po o a ia mea? Ona ou fai atu lea, Le Alii e, ou te le iloa. Ona fai mai lea o ia, O tagata faauuina i laua nei. A, o le anointing, po o le faauuga. Thank you, Jesus. O le matua la lena tatou, le fuaiupu lena e 14, fai mai lea, O tagata faauuina i laua nei, o lo o tutū i luma o le Atua. O tagata faauuina na o Serubabelu ma Iosua le Ositaulaga Sili. Serubabelu o le civic leader po o le matai. A, civic leader po o le kovaga po o le matai, ia ma Iosua o le Ositaulaga Sili. O tagata e vaavaalua ia mea ia i le finagalo o le Alii, o le itu o le tino o le galuega ma le itu faaleagaga. Haleluia. Pei foi ona i ai tiakono, sa totofi tiakono ina ia fesoasoani i le au aposetolo. E lua, e vaavaalua, e faaauina uma tagata ia. E le na o le failauga e faaauina ma tagata o le aufaigaluega, e faaauina foi matai. E manaomia le civic leader ia leaders. E manaomia foi tagata e faaleagaga. Afai ala o oe le matai ae faaaoga oe e le Atua, e faaaoga oe e le Atua i lou tulaga matai. Manaomia e tatou isi tagata, civic leaders, i totonu o le community. Ah, e le na o le faifeau, e le na o tagata faaleagaga, e manaomia oe, e manaomia tagata e tu mai ai lana, lana calling. O le mea la lena e pei ona i o tagata faauuina ia, na fai mai o tagata faauuina ia o lo o tutū i luma o le Atua. Muamua o Serupapelu, lona lua o Iosua le faitaulaga sili. O le itu faaleagaga ma le itu faaletino o le galuega a le Alii. E faaaoga ai oe e le Atua. Mea foi lena tatou te manaomia ni matai e faauuina. A tutū i mea i ai matai, a tutū i le mea i ai le community. We need leaders in the community. Pe te le failauga, Ae manaomia oe e le Atua ma valaau oe e le Atua e te alu i le mea la i ai tagata. E pei foi ona taua, valaau le au aposetolo. Aua o le mea lena e maua pe a faapea na o le itu faaleagaga e misa le Ekalesia. Aisea? E leai nisi e deal le itu faaletino o le lotu. Afai la o lau galuega o le itu faaletino, tago e fai le itu faaletino. O le a lau mea lena e fai i totonu o le lotu? Haleluia! O le mea la lena lea e pei ona i ai tagata ia e toalua, o tagata faauuina. Fai mai o, fa, o tagata faauuina i laua nei. E le na o le ositaulaga e faauuina. E oo i le civic leader e faauuina. Praise the Lord. Haleluia. So o le mea lena ia te oe, afai o lou valaauina, o faapea tatou, ua taumafai uma e fai ia. Ua e taumafai ke ku ke lauga, ke laga e loa e le o sau lauga, e tau ma e lauga. A la ua e taumafai lava e fai se mea. Manaomia ni matai e kukū mai, afai atu e iloa na pau lea o lau valaauga. Ia, faafetai i le Atua o lo o i ai isi meaalofa, aua pei foi ona i ai ia Setefano, na tiakono, ae na sili atu le faauiga o le tiakono i lo le tele o isi au aposetolo sa i ai. So o le faauuga lena a le Atua e mafai ona e faia mea. We need people. E manaomia ni leaders in the community. Hallelujah. Le galo e tau le tala a le faifeau lea fai mai ia te au aso i luma. Manaomia e le Atua ni loia. Manaomia ni faiaoga. Manaomia ni suetusi. O ka ka faapena. Tagata i totonu o le community, o le a lau mea na e fai ai? O le tala lea a le faifeau na fai ia au, ona ua uma sasa au ua ou le fia aoga. O nisi o tatou ua le fia aoga. Say amen. E faapena foi ia i aso. Hallelujah. Ua fiu e sasa au ki alu i le aoga. Ia nei ua na ou sola ese ma le faifeau na ou nofo ai. A na tala lea na fai mai ia te au ina ua uma na sasa au ma fai mai, i le lumanai, e manaomia e le Atua ni loia. Manaomia e le Atua ni suetusi, accountants. Manaomia e le Atua ni faiaoga. Ae te iloa la, na saolelei a le miki e toeaina lea na fai. O lana fanau lea na matou nonofo, o le teine matua e accountant, o le teine lona lua e loia, o le teine laitiiti e faiaoga. Sao lelei tala a le Malo. Aleluia. So le mea foi lea ia i tatou, o le a lau galuega lena e fai? Afai o le itu faaleagaga, afai o lau mea na o le saluga alu lapisi, say amen. Afai o le mea a oe e fai na o le, le a lau mea e fai? Ae a faauiga oe e le Atua pei ona ou taua Setefano, na faia e Setefano vavega ma faapena ai ona ita tagata ia Setefano ona o le faauuga o le lauga a Setefano, e le fefe Setefano. Fai mai Setefano, o outou na Iutaia, na outou faasatauro i le Alii o le ola, na feita ai ma latou tauai ia te ia i maa. Aleluia, o le faauuga a le Alii, o le tiakono. Ai po o le a lau mea e fai. Thank you, Jesus. O le manatu muamua la o le tatou lauga, o le faauuga e te mafai ai. Fuaiupu e ono. Aleluia. Ua tali mai ʻo ia, ua fai mai ia te aʻu, O le afioga lenei a Ieova iā Serubapelu o lo o faapea mai, E le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga ua fetalai mai ai Ieova o au. O le afioga a le Atua na oo mai iā Serubapelu. O le agaga ma le faauuga a le Alii e te mafai ai, enable you to do something. Ke le mafai lou malosi, fai mai tala, Aleluia. Le Afioga a le Alii fai mai, fai atu ia Serubabelu, e le o le malosi, it's not by power, military power. Ah, e le o le mea na e galue ai galuega a le Alii. O isi taimi pe tau taumafai foi lele e fai galuega a le Alii pei e alu faafikafika. E ugaʻi le malosi. Fai faafefe. E te fiu e faafefe le tagata. Ae a le liliuina e le olaga, le Atua le olaga o le tagata, e le liliu. Na ma e vaai atu lava e pei e fefe, ae le taitaiga gauaʻi. It's not my, by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord. Enable ai oe e fai ai le mea. Ia mafai ai ona fai mea. Leaga o Serubabelu, O le faiga o le falesa le mea lea. Ae ke pei ona ou taua pe fa tupu sa i ai. E i ai le mea foi lea a Samoa fai mai so o se avega e tu soo i lalo ua mamafa na ave. Faapena le mea lea na fai i i e le nuu lea. Sii, tuu i lalo. Sii, tuu i lalo. Ua oo ina mamafa. Ua faigata ia Serupapelu ona fai le malumalu lea. Na amata e Serupapelu, ae ou te iloa pe faatolu na taofi. Taofi mai e tagata faalavelave. Aleluia. Na faigata le faiga o le galuega lea. Thank you, Jesus. Se soo mai lau tusi i le tusi na e a Hakai. Tatou faitau mai lea i le i le fuaiupu muamua, ia se i agai mai lalo. Tau faamalamalama mai ai tatou i le mea lea e pei ona i ai. Se i faitau mai le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e ono, ia. O le lua o tausaga o le tupu o Tariu, o lona ono masina, o le aso muamua o le masina, na aumai ai le afioga a Ieova i le perofeta o Hakai iā Serupapelu le atalii o Salatielu, le alii e pule iā Iuta, atoa ma Iosua le atalii o Iosataka o le faitaulaga sili, o lo o faapea mai, Ua faapea ona fetalai mai o Ieova o au, o lo o faapea mai, Ua fai mai lenei nuu, e le oo i ona aso, o aso e fai ai le fale o Ieova. Ona aumai ai lea o le afioga a Ieova i le perofeta o Hakai, o lo o faapea, O ona pō nei ea tou te nonofo ai i o outou fale tapapa, a o lenei fale ua faatafunaina. O lenei, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova o au, ia outou mafaufau i o outou ala. Ua outou totō mea e tele, ae itiiti mea ua outou aumai ai. Ua outou aai, ae le māoona ai outou. Ua outou feinu, ae le i malilie ai outou. Ua outou oofu, ae le i mafanafana ai outou. O le ua galue foi le taui, e fai lana taui, fafao i le taga ua pupū solo. O le faafitauli la lea na i ai i lou loto. O lalo ifo lena la ua fai ai loa le perofeta, O i luga le mauga e tata ni laau ma aumai e fai. Fai mai mafaufau i outou ala. A mo le galuega e sii i luga tuu i lalo. Fai mai o le aso ea nei tou te sosola, tou te omai ma tou laga i outou fale tapapa. A o lenei fale lea taatia e le i uma ona fai. A, o lona uiga o fale magagaia fale o le vaega lea. So o le mea la lena lea na fai atu ai loa i ai le aposetolo, o le mea la lena ua tupu. A, o le fale o le Atua, o le Ekalesia a le Atua, ia e tatau foi ona tatou faamuamua i nisi taimi. Na fai le Atua ia Tavita, Tavita, a e faia lou fale ma e faamuamua le faiga o lou fale, ou te fauina lou aiga. Thank you, Jesus. O le fale la lea o le Atua, lea tatou te vaavaai i ai i le mea lea na tupu ai, e pei ona e faitau i ai. Fai mai e galue ae aumai le totogi e fafao i le taga pupu solo. Na faigata, ua fiu foi ia, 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 ia Serupapelu. A lea la fai mai le, o le agaga la o le Alii ma le fale faauuga a le Alii, na ala ai ona faigofie lona uiga o le kamutaina o le fale. E pei ona ou taua e le na o le lauga. Afai o Iosua, o ia o le faitaulaga sili, o le upu a le Alii ma le afioga a le Alii, ae o Serupapelu, o ia o le civic leader, ae o ia foi o le kamuta na taitaiina, o lona uiga e le na o se taitai e nofonofo, o le taitai na galue, ae na na mafaia mea uma i le faatasi mai le Alii. Fai ia Serupapelu e le o le malosi, E te fiu e fosi lou malosi, ua le tau ai. Ua fiu e fai atu e galulue, fai mai le latou tala, e le o le aso lenei e fai ai, e le i oo le taimi e tatau ona fai falesa. E le i oo le taimi e tatau ona fai ai le malumalu. Tatou nofonofo pea, ua fiu Serupapelu e tauga i tagata. A o lea la e fai mai e le o le malosi po o le fitafita, ae o le agaga o le Alii ua fetalai mai ai. E le o le military power, e le o le malosi faatagata e te fosia ai se mea, ae o le agaga o le Alii ma le faauuga a le Atua e faigofie ai ona tatou faia. Na faigofie ona faia e Serupapelu le fale lea, amata ma faaiu. Ona o le a? O le faauuga a le Agaga Paia. Te malosi ai. Na malosi ai Tavita. Fai mai Tavita, O oe ou te osopuna i luga o le pa. Tagata tau, o lona uiga pe te tau, pe te kamuta, po o le a lau mea fai, a leai le faauuga a le Alii, tatou te le mafaia se mea. Fai mai Tavita, O oe ou te osopuna i luga o le pa, o oe ou te lolou ai le aufana uamea. Faauuga a le Alii, o le faauuga foi lena ia Samasoni. Faauuga a le Atua na malosi ai, e momotu ai a maea, na fasi ai le leona. O le faauuga a le Atua, fai mai o le taimi e afio mai ai le Agaga o le Alii, e faapena foi. A o le fesili la, o ai tagata e faauvai ai? E le faaua le Atua le tagata i lona malosi ma lona poto. Manaia le lauga lea na fai i afi i le isi tausaga fai mai, o tagata e faaua i le Atua o tagata ua feoti, ua oti o latou manatu. Mea na e fai sau se mea ae a e le oti, e le sau se faauuga a le Alii ia oe. Aisea? O la e te ola oe. You don't need one. E le faauuina e le Atua se tagata e manatu a e malosi, e manatu e poto, e manatu e iloa se mea. A o le taimi e te alu ai lou loto maualalo, faauu loa oe e le Alii. E faauu i lau kamuta, faauu i lau tau, faauu i lau pese. Mea na e fai mai a faauu e le Atua Tavita, e lelei le ulu o Saulo. Ua le lelei le mafaufau o Saulo. Haleluia, fai mai ona sue lea o se tagata pese, tagata tātā e sau e tā. Ana maua lea o Tavita le atalii o Iese. Sau loa e ʻigiʻigi loa lana, lana laau ma pese. Lelei loa ma le ulu o Saulo. Say amen. Ua insane ka malo. Ai ke loa ke loa ka a leai se faauuga, pau lena o le mea na o le insane o le tagata. A leai se faauuga a le Alii. The anointing of the Lord makes a difference. I lau pese, i lau tātā, i lau lauga, o lau aoga. Without that, e oo ia te au lea ou te fai atu, te le mafaia se mea. Say amen. Tatou te manaomia le faauuga a le Atua. So o le mea muamua lena, o le faauuga e mafai ai. You are able and enable you to do something in the Lord. Po o le a lava, aua o lea fai mai, o le tamaloa lea o le taitai, ae o ia foi o le taitai kamuta. E avatu i ai le malosi ia te ia ina ia fau ai le fale o le Atua. O le mea lona lua, o le faauuga e foia ai faafitauli. Faitau mai le fuaiupu e 7. O le faauuga e foia ai faafitauli. Fuaiupu e 7. Ia, o ai ea oe le mauga tele, e faalaugatasia oe i luma o Serubabelu, ua lava lena. O ai ea oe le mauga tele, o le faauuga, haleluia, e gausia ai le amolopologa. O le faauuga e foia ai faafitauli. O le mauga tele, e pei foi ona ou taua soo. E le o fai mai le Atua tatou te, a oo mai faafitauli, ona toe foi lea toe tatalo i faafitauli. Ae te iloa le mea lea na fai mai Iesu, a e fai lenei mauga e liaina, ona liai lea ma lafo. You talk to the mountain. E i taimi e i ai o tatou faafitauli, ia a te alu atu e tatalo i le mauga. O le mea foi lena na ou tatalo i le loomatua lea, e le i i ai sau palafagu, Lord, in the name of Jesus, heal these legs right now. E le i faia lou lima. Kusi ai ou vaivai o lou matua. Ia, upa lou faku. Ia, ua e malolo. Say amen. Say amen. Ia, e le o le umi o le tatalo e tali ai le Alii. Aumai le Tusi Paia ua faaumi a latou tatalo le au Farisai o lea na fai mai, ina ia ufiufi ai le amio leaga. O isi taimi ua faaumi lava le lauga e ufiufi ai. Le mea faasasao ai le Atua. Lord, in the name of Jesus, be healed. Ah, ua isi foi na ua faifai pe ua tatou masani i tatalo nga faa-Farisai e faalu ai alu ai alu sao lava i le Alii. Ia leai sa la iloa lou matua, au lako aku, pei la e aka i au ala ma le tau fai mai, e ua malolo fai atu. Na ke ma faavaa i lau tatalo, say amen. E foi nisi o outou e le fia mau ke tatalo ai. Ke loa le pao au tatalo malo. Amen. A fai atu le sau tatalo, sau se tatalo ia oe. Le aufaigaluega. Ah, so le la iloa le matuaiga no fai atu, in the name of Jesus, be healed in the name of Suafa o Iesu faamalolo i nei mai. Ia o sina mai loa. O ka amu. Ai malama le taeao fai mai lou matua, ua alu lava la le aso fai mai lou matua, E, ua ou malolo fau, leaga o oe pei e te manatu faatauvaa. Say amen. Hallelujah. O lau lau tautinoga la lea tau fai, o vae a ia lou matua. Mataulia le taimi lea na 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 la na olo le valu ko i fape, ko fape. Ai ke iloa. Aua foi la ua akaaka le lou matua, pe ou te faaleamo i ai. Pe ou te ula foi lea i ai ma ou fai kalamalie. Ai ke iloa na ua le poa mai e le Atua fai mai. A Alu e tatalo. A ke loa ua vaai atu ana, pei ua faale, la faaletonu atu lou matua. Kila oe, o ou laku la o saofai i lalo. A ua alu le vaiaso, o le mea ua popole ai nei te i ua afaina lona fatu, o le mo le water i le tino. O ou laku la, o le ala, o le la e taoto fatu ifo i lalo lou vae, o ou laku la o nofo, ua ou nofo lelei i luga o le kapeta ma ou tatalo. Ma ou tagi le Alii, ma ou tagi, ou tagi. Fai atu le Atua faamagalo au. Pei sa ou le ano i le vae o lou matua, o lea ua fai atu lou matua pei na ave. Ioe, e sao lou tala. Ia, o tatalo ale vae si. Ia, ma mili ia foi lele, vae si lou matua. Ua ou mafaufau i le mea a le fine foi lele le na alu ia Iesu. Alu atu, ua ou mili ia lea o vae si lou matua ma ou saofai. O mili ia ma ou tatalo le Atua faamagalo au. I was crying. Ua ou faatoese i le Alii. A, e pei ua... Ae ke iloa e oo i le taeao, ae oo i le isi aso, ua ou te i lava na ma te o ma, ma e ave au e, e fai foi lau appointment. Ae fai mai, na sasaa mai lau ilikia. Fai atu e a? Na susu uma le mea lea o lou vae. Fai atu leai. O tilotilo loa i luga o le, o le mo le fale o le taavale, pei o le mea lea ua pupulu le fale o le taavale, po o le a le mea ua alii. E leai se mea. Koe maua mai fai i totonu fai mai. Ai ke loa, e kau atu lou matua e, a, le matou aiga e fai lona, lona, lona ao, lona vai. Ua sau ai le, le vai i se mea ua i, e le iloa po o fea ai, sau ai. Ua sau le vai i fafo. A o lona ia ua sau i pores, ua le mafai e le tino ona taofi le vai. Toeitiiti lava faaletonu. Aua o le mea lena e mataulia, a oo ina tele le vai i le tino, e oo lava ina oti le. E seize ai le fatu, e tagata ia e E maliliu e fai mai ua malemo le fatu i le vai. A fai ua le alofa o le Alii. Ke iloa, na ona ou vaai atu, fai mai, ke iloa le mea lea ua ou iloa. O pores o vai ua sau ai. O se mea fou lea. Ua sau ai le vai ua le mafai ona, ua nofo la ma gogoa foi lele. Ou fai atu, e ke ua faamalolo oe le Alii. Ae le i avega i le falemai, le mea lea na taua. Ae ke iloa, na ona ma o atu lava i i, fai mai le fomai, ave sao loa le tou aiga i le falemai. La e faatali mai le falemai. A na aoga la le mea na na sau sau lava le vai, ia lea na oo na fai ai togafitiga, ia ma manuia. Ae te iloa, na ou tatalo, ma ou tootuli i lalo ma ou faatoese. Ae silasila le Alii i lau tala lea, ou fai atu, Lord, sorry. E pei lava e la e fai mai isi lomatua le pea la ou te ata ma ou le ano i ai. Faamagalo mai au, a ia e faamalolo le vai o le matou. Ae oo atu le isi aso la na sosoo ai. Ae fai mai ua sau le vai, ua le sau i mea e tatau ai le sau ai le vai, a ua sau i pores o vai. Vaai le tele o le vai la i totonu, ua sau, ua pa mai mo mea o mea o pupuli o le vai tulou. Ae mo le tatalo, say amen. E le puli ina ia matua tele sau tatalo. O le tele o isi taimi, e oo foi ia te au. Ae mua mea ia oo ai nei, fai mai, ia tuu atu susuga ia mavae ka, ua ka mafaufau le Atua e. A o au ia, faigofie, thank you Lord, ua matou mai lenei taeao. Faigofie ma Tusi Paia ae te le i tatalo, ua iloa e le Atua. Ua leva ona iloa e le Atua. Fai mai, aua tou taumafai e fafao outou tala, ma faatele outou tala, ma faamalie outou tala. Aleluia. O le faauuga lena a le Alii. So faafetai la i le Atua lea e tautino lava le matua, lea e malolo nai au tamai tatalo, be healed in the name of Jesus. Ia ou sau loa ou moe. Faapena foi ia te oe. Say amen. E le o le umi o lau tatalo e tali ai le Atua. Faith. O le faatuatua. A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. It's not the many words. O lou faatuatua e fai ai lau tatalo. A ia moni au upu, o le a pe le malie ae a malie, ma moni au upu i luma o le Atua, ia e faia e le Atua. So o le, o le faatuatua la e foia ai faafitauli. Mauga tetele o faafitauli. Tele ia o faafitauli sa i ai. O le isi faafitauli lena e fai mai tagata, e pei ua mumusu tagata e fau le fale lea, ona o le tele tele ma le matagofie o le fale o Solomona na fai. It was a big house. It was a very expensive house. Pea na ou taua na taua e faamanu fai mai pe 800 something billion. I le feagaiga fou, na value ai e tagata le fale lea o Solomona, something like that. O le mea foi la na fai mai ina ua omai tagata o nuu ese, pau lava le mea na aim ai o le fale, o le fale lea, ua leai se mamalu o le Atua, ua agasala Solomona, ua alu ese le Atua ma le mamalu o le Atua, Omai loa samala i lalo o le fale, ae laga uma auro. E iloa pe oo i auro sa i ifo o toeaiina ma loo matua ua laga uma i luga. Say amen. Faiga na aualii ia. Faapena le fale lea, o auro uma. Ua faapena ona mala'u o i Papelonia. Ia lea la fai mai o le value o le auro, afai o le mea lena e 480 piliona, that's a very expensive. O le uiga ua lava lena e sili atu i oloa a Mister Kate lea ia a. E iloa pe fia oloa a Mister Kate. Thank you Jesus. O faafitauli la na sa i ai, o le faauuga e soloia i lalo le tele o le mau faafitauli. E vaai e pei ona taua lea na ou taua mai ia Tavita, o oe, o oe ma lau faauuga ou te oso pa i luga, te oso puna i luga o le pa. Haleluia! Faapena ona ou lolou ai le aofana mo le mea. O le mea lona tolu, 7B, o le faauuga o le galuega a le alofa tunoa. Faitau mai lau tusi i le fitu lena, i lalo o le faaiuga faamolemole. Na te aumaia foi ia, na te aumaia foi le maatulimali ua aupito-luga, o lo o alaga le alofa tunoa e, ia ia te ia le alofa tunoa. O lo o aumaia o lo o alaga. Haleluia. O le faauuga la o le galuega a le alofa tunoa e. O le faauuga e le o se mea e te nofo ma fafau. Aua e i ai isi taimi pei ona ou taua ua ou vaavaai ai, ia ta le loma ae savali lava faapenei pei a lau. O le faauuga o le galuega a le Agaga Paia. A, o le faauuga o le galuega a le alofa tunoa. Na fesili Paulo i le Kalatia e lua fai mai, Kalatia, na outou maua ea le Agaga Paia i galuega o le Tulafono, pe na outou maua le Agaga Paia i le faatuatua? Mai Tusi Paia ua faaolaina i tatou i le alofa tunoa i le faatuatua, ae le o galuega ina ne i mitamita se tasi. Fai mai o lana galuega i tatou, na faia i tatou ina ia faia galuega lelei. Say amen. So le faauuga la o le galuega a le alofa tunoa, a, e maua i lou loto maualalo, ma lau tatalo ma lou faatuatua e aumai le Agaga Paia lena e pei ona taua. Fesili ai Paulo, Na outou maua ea le Agaga Paia i galuega a le Tulafono, po o ni mea na outou faia, you work, hallelujah, po o ni mea na outou nofo ma fai, ia, po o le faatuatua. A o le tali lena o le faatuatua na maua ai le Agaga Paia. Hallelujah. O le faauuga la o le galuega a le alofa, e te le taumafai e fai nisi mea tetele, pe fai o a au mea e taumafai e totogi ai le Atua, leai. A e loto maualalo, Na pei ona tusi e Isaia, Ua i ou luma le agaga o le Alii, auā ua faauu au e le Atua e folafola le talalelei i e matitiva. Se i faitau mai lau tusi lena faamolemole, o le faauuga lena a le Alii, e le o se, e le o se mea na e maua se totogi o sau galuega. A, e le o faapea o ni mea na e faia, po o ni galuega o le Tulafono, o a ni mea na e faia, po o se tele o lau foai e aumai ai le faauuga. Leai, o lou faatuatua i le Atua e aumai ai le agaga o le Alii ma aumai lana faauuga ia te oe. Isaia lena e 40 fuaiupu e 24. Lea o le Isaia e 61, muamua seia 63. Isaia 61. Ia, ua maua. Ia, se i faitau mai faamolemole pe a ua maua oe. Ia, ua i ou luma le agaga o le Ua ia auina mai au e fusi e loto moe, e salai e saolotoga i tafeaga, ma le matuā tatalaina o e ua fusifusia. E salai e tausaga i tafaneia mai ai Ieova, ma le aso e totogi ai musi e o tatou Atua. E faamatala loto i e faanoanoa ua lava, e avatu le fiafia i e faanoanoa i Siona. E foaina atu ia i latou o le matagofie e sui ai le refurefu. O le ua loiloga e sui ai le faanoanoa, o le ofo e fai ai le viiga e sui ai le loto faavaivai. E igoa i latou laau o le amiotonu, o le faatoaga a Ieova e fai mo ona viiga. Ua i ou luga le agaga o le Alii o Ieova, na ua i luga ia te oe le Kerisiano, luga foi ia te au, Pe a maua i tatou le loto maualalo, pei ona ou taua, e le faaua e le Atua se tagata faamaualuga. Proud. Show off. E le faaaoga e le Atua. E le faauua e le Atua. Aisea? Leaga e le alu ai le viiga i le Atua e viia ai oe. Ae fai mai Tusi Paia, o lou viiga e le faoa e se isi. Ou te le faagafuaina, manaia le upu le faagafua lea e tau i folafolaga. Faagafua lou leo, ua i ai ma le. Ae fai mai le Atua, e le faagafua lou leo i se tasi. E le faasoa e se isi lou viiga. Ah. O le mea lena e le ala ai ona le faaua e le Atua le tagata, a e le loto maualalo ma e faatuatua i le Alii, e le afio mai le Agaga Paia e faaua. Aisea? Maua le viiga e viia ia oe. Ae sau la le Agaga Paia e faauu le tagata pei ona taua le faifeau lena. E pei foi ona i ai Iesu, na o fafine e ave e faauu Iesu i totonu o le tuugamau i le Aso Tolu. He went to anoint Jesus in the tomb in the third day. Ah, e oo foi i le faauuga o Iesu lea na faauu e le fafine, fai mai, o le mea lea ua fai e le fafine e taimua ai lou maliu. So o se mea e talai ai le talalelei, e alu ai ma le mea lea na fai e le fafine, aisea? O lea ua faauu e le fafine le tagata o le a oti. So o le mea lena e fai atu ai ia te oe, a e le oti ou manatu ma lou show off, e le faauua oe e le Atua. Le a lau mea lena e fai? E oo foi ia te au. Ou te faatoese i le Alii ua fai le Atua, I can't do your work without your anointing. A mai ou te manao e avatu uma le viiga ia te oe. Say amen. Hallelujah. O le faauuga la, lea pei ona taua. Ua i ou luma le agaga o Ieova, auā ua faauua oe Ieova e talai le talalelei i e ua tigaina. O le isi mea ua faauuua ia ua auina mai au e fufusi i e loto momomo. E nisi o outou na i ai le faauuga a le Alii e te alu e fusifusi gagaka loto momomo. Tele o tagata mafatia e i ai outou na i ai le faauuga lena. O lau faauuga lena mai le Alii, tusa e te laku e fusifusi, e le fusifusia foi le e te laku i au tala e fai i ai. O le gata la ua manua, ae le o lou laku foi koe sesele le manua. Ah. Ae tagata lea le Samaria agalelei fai mai na latu, e i ai tagata ua fasia, ua tuu o le a oti, oso i lalo ma lana manu, ua aumai lana fagu suauu ma lana uaina, ua ninigi le uaina e fufulu ai ma le suauu ona fusifusi loa lea o le manua. Haleluia, ua i ou luma le agaga o le Alii ina ia faapena ona fusifusi, faauuina, haleluia, ina ia Auina mai au e fufusi i e loto momomo, e talai le saolotoga i le tafeaga, tagata foi ia ua tafea po o tagata ua falepuipui. O oe, afai o oe lena ua aumai e le Atua e te alu e talai le saolotoga i tagata na, o lou faauuga lena, ma le matua tatalaina o e ua fusifusia, tagata o la e bound up. Ae mua le taimi lea ua tatou i ai. Afai o lou anointing na e te alu e talai tagata, tele le tagata la ua fusifusia. E manaomia oe lena ua i ai le faauuga lena, e te alu ai ina ia tatalaina tagata ua fusifusia. E talai le tausaga e tali leleia mai ai e Ieova, the acceptable day or the acceptable hour of God. O le taimi lenei, o le aso lenei e talia ai, o le aso lenei e faaolaina ai, pei ona taua, afai o lou valaaulia lena ma lou faauuga, e faamatala loto i e faanoanoa uma lava, tagata faanoanoa, alu e faamatala loto i ai, afai o lou faa... E i ai tagata ou te iloa e i ai meaalofa, a oo na oo i ai tagata nei, tala e le umi ana talanoa, a o le loto faanoanoa ua alu ese le loto faanoanoa. O lou faauuga lena. Afai o lou lena faauuga, e taumafai fua e fai nisi mea e tele. Thank you, Jesus. E foaina atu ia i latou le matagofie suiai le lefulefu. O le u'u o le olioli e suia'i le faanoanoa, o le ofu e faia'i viiga, e te alu faaofu le tagata i le ofu faia'i viiga e suia'i le loto faavaivai. So le mea lena ia e ofu i ofu e fai ai viiga, aveese le faavaivai. E le mafai ona vivii se tagata faavaivai, se tagata loto vaivai. E need ina ia aveese le ofu o le faavaivai. E i ai le kau ofu kau le ofu faavaivai. Aveese le ofu lena na i le tagata, ae tago e faaofu i le ofu e fai ai viiga. Uma ae ua fiafia i le vii. Ua sisii i luga ona lima, ua sisii i luga lana vaai, Sa faanoanoa ma punou lalo i le olaga faiaina, a o le taimi e i ai le faauuga a le Alii iā oe, na e alu nei, afai o lau faauuga lena. We have different anointings. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia, ma faasolo mai ai i lalo, sui ai le faavaivai. Ia, viia le Alii. O le mea lona fa, fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9, e amata ai ma faaiu ai. Se faitau mai le 8 ma le 9 faamolemole. Ia. O lima o Serupapelu na faavae ai le fale nei, o ona lima foi e faauma ai. E te iloa ai foi, auina mai au ia te outou e Ieova. O le faauuga lena e faauma ai se mea. Aleluia. Te amata ai na fai se mea, fai. Le galuega a Serupapelu, tiga le faigata. Tiga le tetee mai o tagata. Tiga le faavaivai o tagata. Ae ona o le faauuga a le Alii pei ona taua, o i laua nei, o e ua faauuina o e tutū i luma o le Atua o le lalolagi uma. Le faauuga lena e te faamata ai se mea ma faaiu. Aleluia. Fai mai, o lima o Serupapelu e amata ai le fale, o lima o Serupapelu e faaiu ai. Aleluia. O le faauuga lena e te faauuga ai se mea. Tele ia o mea e le iu, e le uma ona fai. Say amen. Faale fiafia i le mea e le uma ona fai. E manao i le mea a fai, faauma. A o le faauuga lena a le Atua po o le a, tetee mai o tagata. Lea le a pei ona taua i le fuaiupu le 8 ma le fuaiupu e 9. Thank you, Jesus. Ua oo mai foi ia te au le Afioga a Ieova o lo o faapea mai, O lima o Serupapelu na faavaeina ai le fale nei. O ona lima foi e faauma ai. E i ai le mea la pei ona taua i le Kolose e fa, na e taua ai e Paulo fai mai fai atu le tagata lea e faaiu le mea na amata. So sau mea e amata a i ai le faauuga a le Atua ia te oe, e te iloa amata, e te iloa faaiu, e oo i lou faaolataga. Mea na lea na fai mai ai Iesu i le tagata lea fai mai faitau tupe. O le tagata na fau lona fale, ae le uma na fai. Ua fai na o le faavae ae le uma. O le fai mai lea o le tala a Iesu, o maula lea o tagata, fai mai o le tagata nei, na iloa faavae le fale, ae ua le mafai ona fai. Uiga o le tagata ua le uma lona faaolataga. Aua ne i le iua lou faaolataga. Fai ia uma, pei foi ona i ai Paulo tatou te faalogo fai mai ua iu ia te au le tausinioga, ua ou tau le taua lelei. Faauma. Aua e te masani i mea le uma. Fai lava lea mea, fai atu lea mea, e masani fai mai matou aiga, e te faaisu mumu lava i mea uma. Say amen. Fai mumu atu lea mea, faamumu atu, a o mea le uma. A o lea fai mai, o le lima o Serupapelu e amata ai ma faavae ai, o le lima foi o Serupapelu e faauma ai lenei fale. O le faauuga lena a le Alii. E te manaomia le faauuga a le Alii, ua e umi le savaliga. Pei foi ona ou taua e au, ua fai si leva. E fai ai foi isi taimi o fesili i le Atua ma ou fai atu i le matou aiga, ua ou le iloa po ua uma le ta taimi. But I still feel e le i uma le taimi. We still have time. E i ai mea e tatau ona fai o le galuega. Ae ou te manao i le mea e fai, faauma. E manao le Atua, faavae, o lima na e lua o Serupapelu, o ou lima foi na, amata ai se mea, e faaiu ai foi se mea e te fai, ona o le a? Ona o le faauuga a le Alii ia te oe. Aleluia. Fuaiupu e 10. E manatu, fuaiupu e 10, se faitau mai le fuaiupu e 10 faamolemole. Latou te fiafia ina ua latou vaai i fua tatou tatou tau i le lima o Serupapelu. O i latou nei e fitu o fofoga ia. E te lē manatu faatauvaa ai i ni mea iti. O le faauuga a le Alii, po o le a le laitiiti o le mea, fai mai Tusi Paia, o le faamaoni i le mea laitiiti, e faamaoni i le mea tele. O le lē faamaoni i le mea itiiti, e le faamaoni i le mea tele. Haleluia, e te lē manatu, o le faauuga a le Alii. Na ala e fai mai, o ai ea outou e manatu i aso mea iti? A, o le a fai mai ai tala a Serupapelu, o le fale nei e sili atu i le fale muamua. E uiga laitiiti le fale lea, ae sili atu. Ua tau faavaivai le vaega ma o le laitiiti o le fale. O le fale pei laitiiti koe le taugata. A lea ua fai mai le Atua, Serubabelu fai, o i Sakaria fai ai i le nuu, o le fale lea e taugata atu, e taua atu le fale lea, i lo le fale lea na fai muamua e Solomona. O le faauuga la le Alii e te le manatu faatauvaa i se mea. O le mea foi lena na faigata, na fai lea o le viiga a le auvaega lea ina ua fai le faavaega o le malumalu. Lea pei ona ou taua soo, fai mai ua vivii tagata. Ia fai mai ua tau le, ua le, tau le mafai ona lologa se mea le leo tetele. Ae lua ituaiga tagata la i totonu o le viiga a le nuu i le aso lea. Fai mai o tagata o la e fetagisi ma tagata o la e vivii moi lava. Tagata la e fetagisi o toeaiina, masalo la ua tai 70, tai 80 tausaga o tagata ia, o tagata sa i ai i le taimi o le faavaeina o le fale o Solomona. A o tagata o le autalavou lea, tagata la la e vivii moi. E fai taimi tau ke faatusatusa ai generation. Tau ke faapea, a se pei la tele i mea tamaiti. Ae i se taimi faapea tamaiti pei la tele i mea toeaiina ma loomatua. Haleluia, e li tatou te ave faatasi le viiga mai Tusi Paia e sili le fale lenei i lo le fale lea na i ai muamua. O le tala lena a le Atua na fai ai. E te le manatu faatauvaa ai se mea. O le a le laitiiti o le mea na e te fai, aua seiloga se mea tele na e fiafia lea e fai. Haleluia. O lau na tatalo i le Alii, ua ou iloa ona ua ou faifeau. Ae ana faapea po o le a sina au mea e fai laitiiti lava e fai, e fiafia lava e fai. Ah, viia le Alii. Aua e te manatu faatauvaa i mea laiti. Pe laitiiti lau mea e fai, ae faamaoni lava, ua le faamaoni le mea laitiiti, e tofia e pule i le mea tele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Se galuega laitiiti lava e te faia. Hallelujah. Ia, ma le mea la lea pei ona i o tagata faauuina, ia lea la pei ona talanoa i ai i lenei afiafi, o le tagata la lea o Serubabelu ma le tagata lea o Iosua, o i laua ia o tagata faauuina, o le leader, civic leader, po o le tagata le matai, ia, ma le tagata ositaulaga, po o le taitai faaleagaga o le Ekalesia po o le nuu o le Atua. Faauuga lena a le Atua tatou te manaomia. A leai le faauuga a le Atua, e faigata mea uma. I tell you. E oo lava i lou sau i le lotu e faigata. Ae a faapea e i ai le faauuga a le Alii ma lou fiafia, pei e te oso pugapuga mai pe a sau i le taeao. Say amen. Say amen. Sao lelei lava. A e fiafia i le faauuga a le Alii, e sau fiafia, pei foi ona ia fai mai pese fiafia. Ia uma loa le tatou pese mai pese fiafia i le Alii. I lenei afiafi, faamanuia mai le Atua, tatou te manaomia le faauuga. Maua le loto maualalo, o le faauuga a le Alii, tagata e loto maualalo, o le tagata na e faauuina e le Atua. Ae fai mai Tusi Paia, e avatu le alofa tunoa i le tagata loto maualalo, ae tetee e le Atua le tagata loto faamaualuga. A manao la e faaaoga oe e le Alii ma faauu oe e le Atua, fai i le Atua, ou te le mafaia se mea, I need you. Help me, without you I can't do anything in your will or in your way. Viia le Alii, faamanuia mai le Atua i lenei afiafi i Lana upu pei ona tatou faalogologo i ai. Ia, tatou tulai faatasi.